Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Туннэ калыклэсь юан-веранъёссэ кутонъя но соослы валэктонъёс сётонъя Россия акция радъяське. Президент Владимир Путин косэмъя, таӵе ужрад туэысен кутскыса арлы быдэ 12-тӥ толсуре, Конституцилэн нуналаз, ортчылоз. 12 часысен ӝыт 20 часозь интыысь дыръя адямиос Россия азьмуртлэн приёмнойёсаз, ваньмаз ик федерал, улос но интыын аскоже кивалтон ёзъёсы лыктыны но вазиськыны быгато. 12-ысен 20 часозь милям министерствомылэн вань ӧсъёссы пась луозы, со сяна весь вань государственной учреждениосмы, кудъёсыз ке вань, а соос милям тямыс: биржа труда, психолог плюс, молодая семья, центр экономического образования но мукетъёсыз, соослэн тоже ӧсъёссы пась луозы, кинлэн мылкыдыз вань, соос пырыса юан сётыны и валэктон шедьтыны быгатозы. «Удмурт дунне» газетэз Ижкарысь лыдӟисьёсыз доры табере вуттэ редакцилэн аслаз почтальонэз. Та ӧнерчилы штатын инты кылдытӥзы нимысьтыз шоркарысь лыдӟисьёссы понна. Чырткемесь. Мон газет дуре лыктэ. Тоже мон. Жингыртӥзы ини. Возьмало ини. Трос-а газет нуоно? Трос гинэ, вань гинэ. Ярам. Мыло-кыдо кышномурт Людмила Белых ӵукнаысен ик редакциын ини. Солэн валтӥсь ужез — лыдӟисьёс доры газетэз дыраз вуттыны. Яратоно «Удмурт дуннеезлы» кышномурт котькуд ар гожтӥське. Газетэз лыдӟон удмурт калыкен вераськонлы укша, шуэ Людмила Белых. Ижкарын ӟучомем семьяез пушкын удмурт кыллэсь эшшо но зол мӧзмоно. Табере кышномуртлы шуд усиз. Солы удмурт почтальон луыса ужаны дэмлазы. Мон улӥсько редакциен артэ, и мон отысь газет бичаллясько. И вот соос озьы малпазы, лэся, что почта, это, газет нуллыны, и юазы, уд-а соглас луэ шуыса. Мон соглас кариськи. Чырткемесь. Чырткемесь. Газет вайи. Тау. Витиськоды-а? Гурысь пӧсь пирог кадь витисько. Туж умой. «Удмурт дуннеез» табере удмурт почтальон нуллоз шуыса, тросэз гожтӥськисьёс шумпото. Гурт удысысь валтӥсь иворъёсты, тодмо адямиосын вераськонъёсты, радъяськись концертъёс сярысь Валентина Соколова табере дыраз тодоз. Со газетэз пичи дырысеныз ик лыдӟе ини. Нырысь анай-атайёсыз сое басьтӥзы, будэмъяз ачиз но гожтӥськиз. Туж умой газетты, особенно та бӧрысь аръёсыз, просто мон шуысал, туж ярамон, туж лыдӟымон. Собере самой главной, пиналъёс но лыдӟыса удмурт кылэз уз вунэтэ. Удмурт почтальонэз басьтыны асьсэос редакциын ужасьёс малпазы. Газет вӧлмытонын ӵемысь шуг-секытъёс кылдылӥзы. Куд-ог дыръя почтаын ужасьёс газетэз ӝегато, яке со воксё ышыны быгатэ. Соин подписка но ичи кылиз. Ми подписка бордын, газетэз вӧлмытон бордын тыршиськом сӥзьыл, Выль арозь. Соин ик туж пӧртэм амалъёс утчаны выриськом. Туж милемыз ӝожомытэ Ижкар, со шаермылэн шоркарез, бен, и быдэс Ижын «Удмурт дунне» газетэз басьтэ 250 адями гинэ. Ну, мон малпасько, солэсь ӝожмыт учыръёс ӧвӧл дыр. Табере «Удмурт дунне» газетэз котькуд басьтӥсьлы кияз сётозы. Солы гожтӥськыны луэ редакцие жингыртыса но. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Кузебай Герд нимо прогимназиын туннэ «Мон дышетӥ пиналме удмурт кыллы» нимо ужрад ортчоз. Сое радъя «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськон. Анайёс вераськон-кенешон дыръя нылпиос шудонъёсы пыриськозы. Пумиськонэ витё вань анайёсты 2-7 аресъем пичиосынызы ӵош. Нимысьтыз курон: дӥсяно удмурт дэрем, пиналъёслы но удмурт дӥсь быгатэмъя шедьтоно. Ужрад кутскоз 18 часын ӝытазе. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын удмурт литератураысь классиклы Михаил Петровлы сӥзем конференция ортчоз. Сое радъяло история, кылъя но литература институт, Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультет но финн-угор центр. Конференция нимысьтыз кыӵе ке лыдпуслы сӥземын ӧвӧл. Михаил Петров вордскем дырысен 110 ар тырмоз кык ар ортчыса гинэ. Но ӧнерчиос верамъя, солэн творчествоез мукет сямен учкемез кулэ каре. Петров туж берыктӥсь трос эпосъёсты, калык эпосъёсты, армянской, азербайджанской, ӟуч эпосэз, «Слово о полку Игореве», берыктӥз на коми, башкир, бигер кылъёсысь. И вот со луэ сыӵе адями, кудӥз вань калыкъёсты туала вакыт герӟаны быгатэ. И милям та конференцилэн пӧртэмлыкез сыӵе, что ми доры лыктозы Вандэмо гуртысь солэн землякъёсыз, ми доры лыктозы пӧртэм национально-культурной объединениос. Азьланьтӥське капчи атлетикая 42-тӥез пробег. 300 иськем пала сюрес вылэ потэмын 21 спортсменъёс. Капчи атлетикая пробеглэн маршрутэз Ижкар, Дэри, Гольяны, Нечкино, Сигаево, Каракулино, Кияса, Пичи Пурга, Ижкар. Финиш луоз туннэ Ижкарысь шор площадьын. Пробеглэн кык бадӟым ужпумез: спортсменъёсты ӵошатсконъёслы дасян но пиналъёсын пумиськонъёс пыр спортэз, тазалыко улонэз вӧлмытон. Таиз ужрад Олимпи тыллэн эстафетаезлы сӥземын. Олимпи тылын чашаез Ижкарысь шор площадьын ӝутоз, ӝуатоз куасэн бызьылӥсь ньыль пол Олимпи чемпионка Галина Кулакова. Ужрад луоз 2-тӥ толшоре, 18 часын. Олимпиадалэн тылыз элькунмылэн шоркараз вуоз нимысьтыз поездэн 11 часын. Олимпи тылэз Ижкарын удмурт йылолъёсъя пумиталозы. Кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрысь артистъёс куно пумитан гуръёсты быдэстозы. Тылэз вайисьёсты пӧсь перепечъёсын утялтозы, соосты вокзал вӧзын ик пыжозы. 11 час 20 минутэ эстафета Ижысь урамъёсы потоз. Олимпи тыл Ижкарысь вань ёросъёстӥ ортчоз, оглом 32 но ӝыны пала иськемез. 15 часэн но 20 минутэ Ижкар администраци дорын дугдоз. Отын тӥни час ӵоже сыӵе эктонъёс, кырӟанъёс, золгес шулдыръяськонъёс луозы ини тани асьме шор площадьын. Татын со кутскозы 16 часэн но 30 минутэ. Ну, милям сыӵе туж фишкамы, шуыны луоз ини, луоз фестиваль, тӥни талисманов асьме гурт шудонъёслэн. Удмуртиын эстафеталэн 87-тӥ нуналэз ортчоз. Тылэз нуись 150-лэсь уно улосчиосмы пӧлын Удмуртиысь Паралимпи комитетлэн тӧроез Виктор Кузнецов. Эстафета бере факелэз одно ик басьто, шуэ, кытчы интыяны но тодэ ини. Афам шаере, Грах ёросэ, соослы сёто. Музее сёто, мед адямиос адӟозы, со мынам адямиос, мон сотын вордӥськи, мон сотын вераськын кутски, ветлын кутски, пилемез адӟи, шундыез адӟи, и мед адямиос шумпотозы, что Грах ёросысь вань адями, кин сыӵе факелэз нуиз. Эстафетае лыктэмъёс но буш киын уз кыле. Ужрадэз ортчытыны юрттӥсь огазеяськонъёс синпель кузьымъёс дасязы. Олимпи шудонъёслэн тӥни улоназ нырысетӥ сыӵе событие луоз. И ваньмыз мед пыриськозы улон тӥни кыӵе ке ульчаосын, а тӥни та общественное празднование со, но каждыез мед адӟозы со, кыӵе мар Олимпи шудонъёслэн тылзы. И зэмос празднике котькуд адямилы тӥни со мед пӧрмоз. Майя Бывальцева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна таин ваньмыз. Нуналды ӟеч иворъёс гинэ мед ваёз. Ӟеч луэ, ӝытозь.